Okay, mandinamkele ndinibulise. Ndinamkele kwi-tutorial yethu yesibini yosebenzisa uMicrosoft Office. Oh, sorry, uMicrosoft Word. Singakhange sitye xesha lena i-tutorial yethu yesibini njengoba nditshilo, and sizabe sijonge u-lesson 2 on i-basic editing yethu. So xa sijonga u-lesson 2 basic editing yethu, sizawuhamba ngale ndlela ikhona ngayo encwadini yakho lena nobe niyisebenzisa kaMicrosoft Word 2013. Xa ufuna uvula ke njengoba besitshilo ngaphambili uba uzapha ku-Word 2013, uzawuveza izawuvezela esi screen. Then if uzapha ezantsi ubone open other documents, uvule uze apha ku-computer, and then ke ngoku if bese uzapha ubrowse, uzawubrowuza, then iza kuvezela ke ngoku ii-documents zakho onazo apha ekhompyutheni. Then yabona ngoba ii-documents, but lena ubese uzokhangela kweli cala uba le document yakho iphi. Apha kuwe ke kuzawuthiwa kule tutorial yakho kuzawuthiwa yiza kwi-flash disk yakho ukuze uyifake ngayo, but asiyifanga nge-flash disk yethu. Eyam ilapha ku-downloads, and then apha uze uthi open, uzoyivula, then izawuvulela ke ngoku ilapha kule view. Siyi-view lena ne. So besijongile ke izinto ezininzi kwi-tutorial yethu yokuqala, asizophinda sibuyele kuzo on how uba siyivala njani i-document, no-auto hide ribbon, no-ribbon display. So asizuzijonga ezo zinto, but into esifuna uqala kuyo namhlanje into yoba le view tab. Apha kule view tab sifumana ii-views ezintlanu. If uza apha kwi-view tab, uze apha ku-views, kule views, i-selection lena ye-views. Njengoba sithi sine-views ezintlanu njena, sine-read mode, sine-print layout, sine-web layout, outline ne-draft. So u-read mode yena ngowofunda njengoba sitsho igama, and apha kweli cala uyakwazi uba xa umane utyhila ipage uye kwipage elandelayo, izohamba imane isiya kwezi pages zilandelayo, ikuchazele apha ezantsi uba you have reached the end of the document yakho. So and uba ufike kwi-end of i-document yakho, i-view lena eyokufunda. Then siphinde sibuyele ngu-print layout wethu lona, ibonisa i-document yakho ngale ndlela izawuvela ngayo xa ubuyiprinta. And then web layout yena ngowokubonisa uba if le document yakho ibiyi-web page ibizovela kanjani. Then outline ubonisa as an outline i-document yakho. Then there's i-section breaks zakho, lena i-page yokuqala, i-page yesibini. Then uyabona eza lines ziyakuvezela uba i-page yakho izawuphela kweyiphi indawo. And then xa siyivala i-outline view, siphinde sibuyele kwi-views tab, then ivezele i-draft. I-draft view yona is purely for ukwenza i-edits. Xa ufuna ueditha i-document yakho, so that's i-draft view. It's purely for doing i-edits zakho. Okay, now sizojonga ngoku i-show commands. I-show commands zona ikunika le group ye-show commands ikunika ii-options zoveza ii-features ezohlukeneyo zakwi-on screen ezikuncedisa ngento yoba u-create, u-edit okanye unavigate i-document yakho. So apha kule exercise yethu sizawujonga i-ruler ne-grid lines, and then sizawusebenzisa ne-navigation pane sibrowse i-document yethu, sihambe ngee-headings sizinikiweyo kule document yethu. So okokuqala sizobonisana i-show command. Nazi i-show commands zethu. So if you uncheck lena, yabona apha i-document yethu if siyayijonga apha emacaleni, siyayijonga nalapha phezulu. If sifaka i-ruler, then i-ruler yethu izawuvela apha ecaleni. If siklikha apha idocument yethu izawuvela i-ruler yethu apha ecaleni, and siyakwazi uba singa-adjasta ile nto i-height ye-document yethu uba mayiqale phi uprinta. So i-ruler yethu lena, and then apha apha phezulu siyakwazi uba siqale
si-adjuste indentation yethu yoba i-document yethu izoqala how far from i-edge yephepha, so i-ruler yethu leyo. And then sinazo ne-grid lines. I-grid lines sikunceda kwi-document xa ufuna mhlambi yabona ezi lines xa une-pictures ofuna uzifaka. I-grid lines ke zivela kuphela ku-print layout, and if mhlawumbi bekhona ii-pictures esifuna uzifaka, sifuna uzibona uba sifuna uzi-aligna ngale ndlela i-right, so sizibonisa ngee-grid lines. And then kube khona ne-navigation pane yethu esoloko yona ivela apha on the left side of the page. So then if uyabona kukhona ii-headings, if sivele le view, i-default view yethu izoba zii-headings, and then if siyacofa option number 1, option number 1 unale heading lena, if option number 2 unale heading, and then if mhlambi apha kukhona option number 3 besifuna ufaka thina option number 4, let's say option number 4, what we would have done into yoba besizawuthi ize le option number 4 abe heading, besizawuza apha sicofe ba mayibe yinye heading. So option number 4 izawubona ba automatically ivela apha as a heading, because sesathi uba mayibe yi-heading le option lena. So let's undo this. So if besingakhange siyoyitsho uba mayibe heading, sayenza i-normal text, ibingazuvela yabona ba ayiveli, sorry, ayiveli as a heading. So hence uyibona phaa ba ayivelanga ba as option number 4 njengalena besiyenze kuqala. But if ufuna uyenza i-option iba mayibe yi-heading phaa, uzawuza apha ku-heading number 1, then automatically izawuvela as i-heading ngapha kwelaa cala. So that is i-navigation pane yethu. And then if ufuna ivele i-documents zakho as thumbnails, zii-thumbnails ezi images sizibona apha ezincinci. So if ufuna mhlawumbi uba unavigate ngee-thumbnails uba izokuvezela uba ii-pages zakho 1 up until 4, if ubuna 20 pages ibizoziveza 1 up until 20, then uyakwazi uba unavigate uba ufuna uya page bani ungakhange uba uzawuscrolla apha kule scroll bar kweli cala. And then uyakwazi uba uveze ii-results mhlawumbi if bikhona, if ubukhangela igama, masithi ubukhangela options, uyakwazi uba uvele ii-results apha iza kuvezela uba ii-results uba option, eli gama lithi option livela kwezi pages, then you can uba uhambe unavigate to loo ndawo uyifunayo. So sibonisana ngee-grid lines, sabonisana nge-ruler, sabonisana nge-navigation pane. Yeah, so then apha ezantsi we have this tool kuthiwa yi-zoom tool. Uyakwazi uba uzume ipage yakho according to, like if mhlawumbi ungumntu one-problem ne-eyesight, uyakwazi uba uyizume idocument yakho uba yonyuke i-font yayo okanye yehle i-font yayo. That's 100. So nenzekayo if size phaa i-zoom command yethu ke nantsiya, and then if sicofa multiple pages, ibhathini le ka-multiple pages izawusivezela ii-pages ezi zethu zivele well side by side. Ii-pages if beziyi-6 pages zethu mhlawumbi bezawuvela ezinye 1, 2, 3 up until 6 zivele macala. So if usiza apha kule icon lena ka-zoom, izoveza le dialog box lena besikhe sayiveza kuqala, and le dialog box izawuvela same izawuvela njena kukhona ii-options on uzoom uba mhlawumbi ufuna uzuma 100%, 75%, 200%, ufuna uzuma i-multiple view, like uba mhlawumbi ufuna kuvele ii-pages ezingaphi kwi-screen sakho. And then apha i-print view, i-preview area apha uba xa ufuna
ubona uba yintoni le yenzekayo xa as uba uselecta each of them iyakuvezela uba kuzovela ntoni kwi-screen sakho. So that's that's ile nto i-zoom feature yethu. So now xa sifuna ukusebenzisa la many pages option izosivezela njengeza pages ezi besithethe ngazo ngale ndlela besibone ngayo. So sibe sikhe thathwe ke ngaphambili uba naxa usiza phaa kwesi scroll okanye zoom slider uba as umane uslider le slide bar iyakuchazela phaa uba i-percentage yakho lena ithini yona le uzume ngayo. So and if uyafuna nje ngokukhawuleza you can ucofe number no plus izoyinyusa or ucofe minus izoyehlisa and then 100% uzayibuyisela to the original position. So that's how we use leyo. So now utshintsha yona i-views i-commands zethu kwi-view command kwi-window command zikwazi uba yabona uba sinale window command lena ngoku ne so yona i-window command iveza ikwazi uba uveze ii-documents eziliqela eziliqela. So kule exercise yethu ke sawujonga into yoba how do we manipulate i-screen sethu siveze i-document yesibini kwenye i-window. So sibe sesiziarrangea ezi documents zethu kwi-screen esiyi-one. So now if apha size apha ku-new window into ezakwenzeka izokwenza a copy ye-document yethu. Yabona uba iveze uba Starbright Satellite Proposal. If sijonga kanje uba ithe Starbright Satellite Proposal leyana ibingu-Starbright Satellite Proposal 1 1 lena ngu-Starbright Satellite Proposal 1 2. So ile new window yethu lena ile document intsha le siyivulileyo. So if siphinde sibuyele apha if sithe ngoku arrange all njengoba senze u-new window apha sithi arrange all in fact u-new window yena usenzela nje carbon copy of i-document yethu uvele ayikope njengoba injalo. Then u-arrange all button yena uveza ii-windows ezimbini siyi-window lena mosilena screen esivelileyo. So uveza ii-windows ezimbini and if mhlawumbi ufuna ukhompetisa ii-documents ezimbini usebenzisa i-information from ezo documents izasinceda kanjalo. So if sithe arrange all izoveza zonke ii-documents zam endizivulileyo but ngu-arrange all button lona. So u-split command yena uyayidivide i-document yethu into two windows eziscrolla independently. So u-split uzayidivide i-document yethu njengoba xa uza kweli cala uyakwazi uba uscrolle kanje, xa uzapha ezantsi uyakwazi uba uscrolle kanje but iseyidocument yakho eyi-one lena. So option 1 iseyile document iyi-one but now into eyenzekileyo iyayisplitha yayohlula yenza kabini i-document yakho. So now xa sifuna uyiveza side by side le document le nalena sifuna zivele macala so uyaphaa ku-view side by side okay and then iza kubuza ngokuba ufuna ukhomperisha neyiphi. So sikhethe leya. Now if uze apha uyabona into ezokuyenzeka zihamba zoyi-two ziyascrolla ziscrolla zoyi-two if uscrolla kweli cala ziyascrolla zoyi-two but sometimes asifuni uba yenzeke loo nto. So sawujonga uba sizayitshintsha kanjani. So it's called i-synchronous scrolling xa siyibiza loo nto uba synchronous scrolling uba ii-documents zakho ziscrolla zombini ngexesha eliyi-one. So
if sifuna ngoku uyisusa i-reset window position yona sorry u-reset window position yena usinceda ngento yoba ngoku siphinde okay well siphinde sizibuyise ezi documents zethu kule ndawo zivele kwi-screen sethu equally. So now kube khona ke ngoku i-button yona engu-switch windows. If sithe switch windows izawuveza ngokuba if mhlawumbi besebenzisa ezi documents zethu izawuveza zonke ezi documents zethu zivulekileyo. If sine-documents ezintathu, umzekelo zintathu documents endinazo ezivelileyo, kukho lena, kukho nalena, lena ene-tick, yabona le tick, yiyo le sisebenza kuyo ngoku. Then if ndifuna uveza le enye i-document enye, if ndifuna uveza yona ndiyayiklikha nayo uba ibe yiyo, ivele yona. So if ndingenza apha, yabona uba i-tick isukile ngoku apha kulena yazovela apha. So if ndifuna uphinde ndibuyele kuleya, nantsi umane nje uthikha apho. So that's how siyenza kanjalo zezo settings ezo. Now but if ufuna ngoku sifuna uyisusa i-synchronous scrolling yethu, sifuna baziyeke ngoku uscrolla ngexesha eliyi-one. Sorry. Okay. Yeah, so that's how you do it. Lena njengoba yabona if uyajonga apha i-documents sekuqaleni zoyi-two, and then le button ka-synchronous scrolling nantsiya, then zihamba zoyi-two. If ufuna usisusa la synchronous scrolling, uyakwazi uba uvele ucofe apho kweli cala izosuka, then izohamba independently lena of this one. So if ufuna phinde abuye zizawuhamba ngexesha zizawuhamba synchronously njengoba besikhe satsho ke ngoku ngaphambili. Okay, moving on, sizoqhubeka ke ngoku si-move on, sizokwenza enye into sifuna ujonga ii-documents zethu ezivulekileyo mhlawumbi sifuna usebenza ngazo. If uza apha and you hover over this le Microsoft Word, ubeke nje i-mouse yakho phaa ungakhange ucofe nto, ubeke nje i-mouse yakho, izokuvezela ii-documents zakho osebenza ngazo. Ayizuvela ke lena mba ndiyicofile because ikwesinye i-screen sesibini sam. But if ubune-screen le nto, if ubune-screen esiyi-one ibizovela kwalapha. So ucofe nje le document ofuna uba makuvele yona. So that's how uba uyenza kanjalo leyo indawo. And then to navigate and search i-document yakho kukhona le nto i-scroll bars. Now apha if ujonga apha apha kwicala le document yakho kukhona le bar ilapha ecaleni, kuthiwa ke yona ke i-scroll bar. Now le bar i-scroll bar yonke lena ihamba apha ecaleni. Then kukhona le nto kuthiwa si-scroll box. So le box lena kuthiwa yi-scroll box, and then ibe yi-scroll button le lapha phezulu, and ube ngu-scroll button, ku-scroll button lona ulapha ezantsi. So we have i-scroll buttons ezimbini. We have i-scroll bar, sorry, i-scroll box, and then sibe ne-scroll bar, and then ke ngoku izawunceda uba unavigate i-document yakho ngokukhawuleza. Okay, so izawunceda ngoba unavigate i-document yakho ngokukhawuleza. So instead of uba ube usehlisa i-mouse kanje, yabona. So izokunceda uba unavigate i-document yakho ngokukhawuleza. So if siyaqhubeka ke ngoku and using i-keystrokes to navigate. So i-keystrokes zethu sawubona uba sisebenzisa kanjani. And then if siza apha kule nto, if siza apha apha phezulu kwi-document yethu, sibeke
i-cursor yethu. Nasi i-cursor le nto idanyazayo kuthiwa i-cursor. Sibeke i-cursor yethu kwibhodi ye-document phambi ko-star. If siza kwi-arrow yethu, apha kwi-arrows uzawubona apha kwi-keyboard yakho, if uza kweli cala lingathi liyi-calculator uzawubona kukhona ii-arrows eziyi-4. Usually ke ziba phantsi kwale button kuthiwa ngu-shift. Kukhona i-arrow eya ngase-right, sawucofa i-arrow yase-right. If uyabona izomuva laa cursor yakho iya ngase-right. If ucofa eyezantsi izomuva eyezantsi. If ucofa uba mayiye e-left izomuva i-cursor yakho, izawumuva i-cursor yakho iye ngase-left okanye iye apho ufuna iye khona. Then if ujonga phaa kwi-keyboard yakho kukhona i-button engu-page up phaya usually phaa kweli cala line-numeric lock. Kukhona i-button engu-page up, kube khona ne-button engu-page down. Now page up ke nayo xa umcofa page up uyayithatha i-document i-cursor yakho uyayibeka phezulu kwe-page apho ekuqaleni kwe-page. U-page down yena uyayithatha ayibeke to ekuqaleni kwe-page elandelayo. So if mhlawumbi i-cursor yethu, masithi i-cursor yethu ibelapha ekugqibeleni and asifuni uba sibe sicofa okoko i-arrow yethu uba mayiye phaa, and then siyakwazi uba sicofe apha. If ujonga apha kwi-keyboard yakho ucofe u-home button, izawuyithatha laa nto i-cursor yakho iyoyibeka phaa at the beginning of the document. And then if in fact at the beginning of the line usebenza ngayo, not a document, at the beginning of the line. If i-cursor yethu ilapha ku-Starbright Satellite Radio, ufuna uyithatha laa cursor yethu uhambe uyoyibeka ekugqibeleni, ucofa u-end. Depending on keyboard yakho uba yenza kanjani. Mhlawumbi kweyakho i-keyboard ungafuneka ucofe u-control no-end okanye iyadiphenda ke. Andizokwazi uba ndichaze uba uzawusebenzisa eyiphi i-second function. So ngu-end, ngu-home, zii-keystrokes zethu ezo apha kwi-keyboard yethu. So xa sifuna kukhona ngokuba to search i-document yethu kukhona i-command ekuthiwa ngu-find, find command. So iphaa kwi-navigation pane yethu, uyakhumbula besithetha nge-navigation pane. So kukhona i-function ekuthiwa ngu-command. So into enzekayo ke ngokuba uyakwazi uba ukhangele i-text ethile apha kwi-document yakho, noba yintoni oyifunayo. Uba uyibhalile uyakwazi uba uyisearch apha kwi-document yakho. So i-document yakho xa uyifumana eli gama ulifumanayo izoyihighlighter. I think i-highlighter yellow okanye sometimes iyenze ibe bold okanye iyenze ibe grey. So and then uWord ke ngoku uzawuyenza loo nto ezi ii-results zakho uzazenza nge-order ezi zivela ngayo kwi-document yakho. So apha kule exercise yethu ke ngoku sizawufunda usebenzisa i-navigation pane, sijonge for ii-occurrences of specific le word sabe siyikhangela apha kwi-document yethu. So if size apha apha ku-home wethu and saya apha kula editing group, yabona kukhona u-clipboard, font group, paragraph group, styles group. Size apha kwi-editing group yethu. So if size apha kwi-editing group kukhona u-find button. Lana button nayo isisa apha kwi-navigation pane in the same way uba besizaza apha ku-view navigation pane. Yabona no, enye indlela esinaka ngayo phaya siya apha ku-find, sicofe u-find izosinika the same result as siye kwi-navigation pane. So apha kwi-navigation pane sinale magnifier ne, yona into eyenzekayo isinika ezinye ii-options esinokwazi uba sizisebenzise thuba sisetshe i-document yethu. And then apha ubuye jonge kwezi options kukhona u-advanced find. Advanced find wethu uyavula and then kukhona u-replace, kukhona u-go to. And then u-go to wethu yena uvula i-find and replace dialog box. U-replace yethu naye uvula i-find and replace dialog box, ayi-replace ke yena ke kodwa kube khona enye i-option eno-find
no replace. So eligama ulifumeneyo uyakwazi uba ulireplace automatically ngeli ulichazileyo. So advanced find wethu yena uvula i-find dialog box, no, find and replace dialog box, ayireplace yena nge-find as active, like yabona, but sayibona as siqhubeka nge-tutorial yethu. So if ke ngoku siyaqhubeka ngedocument yethu lena, so if size apha nansi dialog navigation yethu ivelekile, so sizafuna ngoku sikhangele apha the word relocation. So sikhangela the word relocation, and now into engiyenzayo njengoba ke ngoku izoveza i-results, iveza i-pages, iveza i-headings. So if sijonga ku-relocation apha iya-highlighta uba zeziphi ii-pages ezinale word kuthiwa ngu-relocation. So siyabona i-highlighthile ngokuba zonke ezi sections zethu zintathu zinayo the word engu-relocation. So uyabona relocation ukhona apha, ukhona nalapha kule page, ukhona nakuleni page. So iyasichazela nje uba zonke ezi pages okanye zonke ezi sections sinazo zinalo eli gama eli lethu silifunayo lengu-relocation. So now if siza apha ku-pages, sorry, ku-results, izasichazela uba izasihighlightela in bold uba okay eli gama silifumana kweyiphi section. If siza apha iyachaza uba Starbright Satellite Radio Corporate Headquarters Relocation Proposal. Yabona nantsi siyayibona bilapha. Apha iyasichazela uba ikule section of the 3 best corporate headquarters relocation. Yabona that nalapha njengoba sibona. So if size abakhetha headings benditshilo uba izasivezela kanjalo apha ku-pages, apha ku-pages uzoyibona apha kwi-thumbnails, izayiveza apha uba okay xa sicofa apha izasivezela i-highlighthile, and then izayiveza i-highlighthile, izayiveza nalapha kulena i-highlighthile. Now if sijonga apha le magnifying glass yethu ne, so njengoba siphaa magnifying glass size advanced find, apha ku-advanced find kuzovela ngoku if sithe njengoba kukhona le find and replace dialog box, sifuna ngoku izovela eli gama lethu lengu-relocation lizovela by default phaa ku-find what text box. So if sithe find next, izoya kwenye indawo apho lo relocation avela khona, or another instance of where we find the word relocation, and then izohamba iphinde izawumane ikhangela imane isiya qho apho kuzo zonke ezi ndawo zineli gama lingu-relocation until ifike to the end of document yakho, and then ichazele uba iyekile ke ngoku. Okay, so now if size le nto if sijonga uclick u-reading highlight, so u-reading highlight wethu uzovela uba uzovela u-highlight all, and then izoveza ngoku izo-highlighta zonke ezi instances zeli gama lingu-relocation. Okay, and if sifuna uyisusa ngoku la highlight siyakwazi sivele simcofe nje uba okay, sorry, clear highlighting izawumsusa u-highlighting wethu. So sivele sicofe ngoku u-close izayiveza ke ngoku. So sorry, izayisusa. So and if sifuna uyisusa la dialog box lo navigation pane, we can sicofe la X uzawusuka. So uba siyafuna uyiseva singayiseva apha okanye singacofa file sisave, and then izoseyva, okanye ungacofa u-control kwi-keyboard yakho ucofe no-S izoyiseyva. Okay, okay, okay. Then ke ngoku sifuna ukukhangela i-text sireplace ngenye i-text, find and replace i-text yethu kule document yethu. So if siza apha
apha kwi-document yethu ekuqaleni, kwe-document yethu. Sorry, sihambe siye phaa phezulu ekuqaleni kwe-document yethu. Okay, so size apha kwi-home tab yethu. Xa sifika kwi-home tab yethu siye ku-editing groups, nayo editing groups andithi, sibe sesicofa ke ngoku replace button. Then izoveza ke ngoku apha u-find and replace dialog box. If siza apha ku-more, sicofa u-more, and then izoveza ezinye ii-options esinazo. So more uveza ii-options esinazo apha ku-find and replace tab dialog box yethu. Less yena uveza less options. But now apha xa sifuna uthi find what, sifuna utayipha ke ngoku le text sifuna uyikhangela. So sifuna utayipha sifuna ukhangela uMontgomery, type uSlade, comma, space and Parker. I-text yethu esifuna uyifumana lena. So sizomdelete yena i-relocation ebephaya. Then ke ngoku sizoreplace le text yethu ngale text type wena uBecker, comma, space, Steele, comma, space and Castillo. So nansi i-text yethu sireplace ngayo. So if sithe find next, izosivezela uba okay nansiyana nanku lo Montgomery, Slade and Parker. Yabona sizothi nansi find next. So uzoyiveza highlighted in grey. So if sithe ngoku mayithi find next, nanko omnye, yabona ithi uba sigqibile ukhangela i-document yethu. And then if sithe replace all, yonke indawo ibinala Montgomery, Slade and Parker nansi izoyireplace ngala Becker, Steele and Castillo. And then sithi okay, yabona nansi ivezile phaa. Then that's how we find and replace. And then get it off okay, basi close la dialog box sebevelile. Okay, now if siphinda size apha ngoku siyivale apha, size ku-view tab yethu wakhona. Phaa ku-view tab yethu siveze and size ku-navigation pane yethu. Sorry, akhona navigation pane yethu, sivule i-navigation pane yethu. And then if siveza ezinye ii-options kuvele screen tips yethu, siklike u-replace wethu wakhona, uzawuphinda kuvele la find and replace box wethu. So apha sabona uba sifuna ke ngoku uthatha le text lena sireplace, siyithathe le text yethu siyisuse apha siyoyibeka phaa kwelaa cala, and then senza i-reverse yalaa nto besiyenzile, yabona. So and if sithi ke ngoku find more, masiphaa kulaa more wethu, iza-expanda and then siye phaa ku-format. U-format wethu uzosifezela ezi options. Uzoveza i-font, and then if sicofa u-font, senze uba i-font yethu mayibe nguGaramond, then ibe ngu-bold, italic, and then ibe ngu-size 14, umzekelo. Then i-font color yethu, siyenze ibe ngu-red, lona dark red. Okay, so and okay, so siziyeke as settings zona. So sizenzile as settings, and then senze as settings, and then ke ngoku sicofe okay apha ne, sigqibe size ngoku replace all. So sijonge uba kuzokwenzeka ntoni. Replace all, yabona well done, we made 2 replacements. Xa ucofa okay, and then
sivale le yabona ureplace ngoku wenzile eza changes ezibe sizenzile, but ke ngoku wenza nale formatting lena besithemba yenza, and le formatting uyenze apha wayenza nalapha kulo wesibini. So siyenze lo ezo changes. So I can undo, can redo, just put the space up. So senze ezo changes ezo zimbalwa. So okay, now sifuna siyivale navigation pane yethu, sayivala navigation pane yethu. So if ke ngoku siza click ku show and hide button, ikhona ibutton apha engu show hide. So njengoba siselapha kwi sivalile i-navigation pane yethu, so sifuna ke ngoku ibutton yethu engu show hide. Okay, so u-show hide wethu nankuya ile button. If siya kula home tab, sifike ngoku size apha sicofe, izoveza no show hide. So show hide wethu usivezela zonke this thing, lento le ayizuprinteka. If ufuna uyiprinta ayizuprinteka, but isibonisa every place apho ucofe khona u-enter. So if usiza apha mhlawumbe umzekelo sicofa u-enter, yonke indawo apha kwidocument yethu esicofe kuyo u-enter iye iveze le ntonga nehamba ndizawuthi yintoni igama laloo nto, kodwa ke iveze laa nto leya. Okay, siza kuqhubeka ke ngoku size size apha ebutton engu-special. Safika phaa kule button yethu engu-special, and then izoveza i-document i-elements eziba singasetsha ngazo. If size ku-section break apha, safika ku-section break wethu, izoveza la B phaa kula find what, izawureplace yonke laa nto phaa kule nto. And then if size apha kule nto ku-replace with, then sabe sacofa u-special wethu, and then sathi manual page break, manual page break izoveza la M, and then sithi find next. Okay, izohamba ngoku izoveza i-page break yethu apha. Yabona uba izokwenza i-page break yethu apha, and then if sithi find next, if sithi next izo-highlighter ngoku the first occurrence. Yabona, if sithi find next izo-highlighter the first occurrence. So if sithi of i-page break, first occurrence of page break, if sithi replace all, i-document yethu ngoku izoba ne-page break instead of i-section break. Okokuqala ibine-section breaks, ibreake ngee-sections, but now i-page yethu is broken by i-page yethu is broken by i-page break instead of i-section break. So if sicofa okay, sicofa close, sorry. If siyayivala le show hide ke ngoku, yabona izawususa eza-section breaks zethu, ine-section breaks instead of i-page breaks, but kuba sithi la show hide wethu engekho asizozibona eza page breaks uba zikuyiphi indawo. So siyakwazi uba siyisave i-document yethu, and then size kule ndawo elandelayo. Now sifuna usebenzisa u-go to command to navigate i-document yethu. If i-document yethu ibinde kakhulu, sizasebenzisa u-go to command. So if sisapha ku-home tab wethu, and sahamba sayapha ku-editing group, and then apha ku-editing group size apha kule go down, kule drop down, sorry, sicofe u-go to, izasivezela ngoku le find replace dialog box. Apha kwi-find replace dialog box kukhona i-scroll bar esilapha, and then uyakwazi ukhethe uscroll through these options, and then izoveza ii-options onokwazi uba mawukhethe kuzo, and then ke ngoku uzawukhetha, uzawuchaza uba le value ufuna uyifaka uzayifaka phaa kule box. So now
in the go to apha go to kule go to word box is selected by default, and sifuna utype thina the number 4, the number 4. So in the sorry sifuna not page, sifuna the page number to being number 4, and then the go to is like number 4, page 4. So if we sifuna page number 3 mhlawumbe sathi go to bezosisa ku page number 3, but kuba sifuna page number 4 uyawusihambisa ku page number 4. If sithi funa bookmark mhlawumbe sithi apha option 1, njengoba option 1 sithi okay make option 1, then izohamba iye phaa kule option 1 le as a bookmark yethu. Okay, and then if sicofa le drop down arrow yethu, uyabona kwi drop down arrow ngosapha iyakwazi uba ihide la text, iyakwazi uba iveze, iyakwazi uba ihide, iyakwazi uba iveze. Okay, so that is that option now. Okay, so yeah, all right, and then siyakwazi uba singayivala ngalen, and then select, replace and delete text. So siyakwazi uba select, si-replace, siphinde si-delete i-text yethu apha kwi-document yethu. So don't worry, we've got into ezimbalwa gqithi ngokwezishiyekileyo. So siyakwazi uba select i-text yethu kwi-document yethu by siyakwazi uba siyi-delete i-text yethu ngoba sicofa u-backspace. If uya phaa kwi-keyboard yakho ucofa u-backspace, uyakwazi uyicima i-text yakho, but uyakwazi ucima ngo-delete. If ufuna mhlawumbe ucofa u-delete, uyakwazi ucofa u-delete apha kwi-keyboard yakho, but okay, sifuna ngokusebenzisa i-multi selection feature ka-Word. Sizo-select multiple text, and then sisebenzise no-control, sisebenzise some features ka-Word apha to play around with the text yethu. So if siza apha ku-proposal description heading, if siza apha ku-proposal description le heading lena ne, so xa sifika phaya siyibeke phaa ekuqaleni, so apha ku-StarBright Satellite i-cursor yethu. Now if siza press the left button yakho uhighlight yonke le ndawo up until apho ithi radio, StarBright Satellite Radio. Xa ufika phaya ufike uyeke phaa kulaa ndawo, and then type SBSR but capital, for caps lock SBSR to replace yonke laa text. Yabona ivele icime yonke laa nto ngexesha eliyi-1. So ke ngoku if siphinde sehle sithi ke ngoku sifuna ngoku uthi in the first sentence of i-first paragraph yethu ne, first sentence of i-first paragraph yethu size apha khangele le word engu-streamline, so sifike sibeke phaa. So first le nto after the word streamline sicofe u-backspace. If sicofa, sorry, not u-backspace, sicofe u-backspace, yes, sicofe sicime eli gama lethu lingu-streamline. Uyabona, simcimile ngoku-streamline, and then sifuna uphinde thina sibhale restructure. Okay, sorry, restructure. Sifuna ubhale restructure instead of streamline. So yabona yenye indlela yokucima leyo. So size apha ke ngoku apha siphinde sibuye la SBSR na, and then if sifuna ukhetha the entire paragraph, so apha cofe mouse yakho kayi-3, left click 1 2 3, yabona xa ucofe kayi-2 izokhetha eli gama kuphela. If ucofe kayi-3
izokhetha yonke le paragraph. Masibone, if ucofa kayi-2 icofa apha yonke ikhethe uradio kuphela. If ucofa kayi-3 izokhetha iparagraph yakho yonke. Okay, so if sifuna ukhetha multiple text, masithi ngoku sifuna ukhetha amagama athile nje kuphela. So if sicofa ucontrol, if ujonga apha kwi-keyboard yakho, the bottom left key ekoneni ucofe ubambe la control, and then if ucofa igama noma le sinoqala apha ku-SBSR, masithi sifuna ukhetha u-SBSR. Okay, so sikhethele amagama nje ngoba ucofa ucontrol wakho. So yeah, ucontrol allow uba ukhethe amagama nje are different. So you can do that. So if sifuna usuke ngoku, so to deselect this thing, masithi mhlawumbi, okay, masiqala lesifuna ukwenza bold wona, and then underline, italize. Yabona uba izokwenza bold la magama la siwakhethileyo kuphela. If sifuna udeselect, ucofa noma kweyiphi indawo apha kwidocument yakho izawudeselect. Then if siza kwakhona sizobeka apha icursor yethu, and then sizothi ke ngoku apha sithathe icursor yethu sizoyibeka apha kule after operations. Okay, sacofa ucontrol, wethu izokhetha ke ngoku la text le phambi kwecursor. Noma apha mhlawumbi if ubesithe cofa ucontrol ibeyokhetha yonke le text iphambi kwecursor up until the full stop. So apha ikhetha yonke icursor, yonke itext yethu ephambi kwe-full stop. If ucofe u-backspace okanye ucofe u-delete, izoyisusa yonke la text. And then if ucofe u-undo wethu ngu-control Z, or if ufuna u-undo nangu undo wethu okanye control Z. If awuyiboni le arrow apha, then undo wethu well ikubonise ngenye ixesha basi, but undo wethu nankuya. Okay, so save, and then that's how we do that's how we delete and replace, or delete text from our document. Then cutting, copying and pasting text. So uyakwazi uba sometimes inyanzeleka uba ukope i-text okanye ususe i-text from one part of the document to another part of the document. So sizojonga uba siyenza kanjani loo nto. Sebenzisa i-clipboard yethu, sokwenza ucut, sokwenza ucopy, sokwenza no-paste tool. So if uze apha ku-home wethu, nansi i-clipboard yethu, to paste, cut, nansi isikere sethu, copy, and then paint format. So let's just go on siyobona uba kuzokwenza kanjani. So if usize apha the second paragraph, we triple click the second paragraph. Okay, and size apha ku-home tab, ku-home tab wethu lona, home tab. Saza apha ku-home tab, xa sifika ku-home tab sicofe u-clipboard, the clipboard group, sacofa ucut, i-clipboard group, sicofa ucut wethu. Yabona iyisusile yonke la text leyana besinayo. And then if ke ngoku size apha njengoba sicofe ucut njena, yonke la text yethu ibilapha, le ibilapha siyisusileyo ibekwe ke ngoku clipboard yethu. So if size apha sazoyibeka, saze apha ku-SBSR lo wethu, cofa la clipboard wethu, yabo sisathi cofe u-clipboard wethu, izosivezela ii-options ezi-different, yabo uba sifuna uyibeka si-text nje kuphela, okanye sifuna uyibeka sibe ne-formatting yayo ibuye na, okanye sifuna uyibeka ngale ndlela
ibikiyo ngokube siyikopa. So okay, now if sizawubona ngokuba if let's just say keep format, okay, and then so if ke ngoku sicofe kulaa clipboard yethu izayipeyista yonke laa text yethu. Now nazi the options, nansi enye into yethu if mhlawumbi let's just undo ndibonise ngale ndlela. If usiza kule arrow socofa phaa izoveza nansi itext yethu ekwi-text clipboard. Nansi itext yethu kwi-clipboard. So iyabona kukhona no paste all, yabona izawuphinda iyipeyiste but sesiyipeyistile. Okay, and then clear all, and then if we say clear all izawuerase yonke into kwi-clipboard yethu then kungabikho kwanto ngoku-memory. So and then if sine-task pane options zethu uyabona, but ke that's for another time. So siyipeyistile document yethu, singayivala i-clipboard yethu, okay, and then we can save i-document yethu. And then if mhlawumbi ubona izinto ezimbalwa esinjengoba sithi ubukhe wakhetha asibona okay, then okay, naze sigqibele ngayo. Okay, ngoba sineento ezininzi ngoku phaa kwi-clipboard yethu, nazi into ezininzi, sineento ezininzi kwi-clipboard yethu. So if mhlawumbi sifuna usebenzisa, sifuna ngoku apha kule ndawo upeyista this one, uzayipeyista. If apha sifuna upeyista lena uzayipeyista, if sifuna upeyista lena uzayipeyista, but yeah, but if sifuna usicima clipboard yethu siyakwazi uba sizicime zonke from memory yethu. So if sifuna ngokukhetha usebenzisa i-mouse so to copy and move i-text yethu, sifuna usebenzisa i-mouse to copy and move text. So into esiyenzayo masikhethe ngoku le paragraph lena okay, so le paragraph lena yethu yesibini sicofa u-control and then size ke ngoku size sicofe u-control, sorry, then okay, now sifuna ngoku ucofa, sicofe le nto. Then masicofe u-control, sifuna le paragraph lena, sorry, sifuna le paragraph, usicofa u-control yethu ithatha le ndawo le, sifuna ukuyibeka apha phezulu, izoveza la plus sign, yabona plus sign, la plus sign, then siyibeke phaa, izawureplace ke ngoku and then la SBSR uzoba phaa ekuqaleni. Then if mhlawumbi siyayisusa le plus le nto then yabona xa ibonisa la plus sign ibonisa uba ukhona into eyenzekayo. So if ke ngoku siyaseyiva i-document yethu, okay, and then if mhlawumbi sifuna ukhetha the third, this paragraph, this one, siyicime, you know, yabona into eyenzekayo uba xa sicofe la plus, xa sicofe lena apha yenza ikopi, awumya le nto lena iyafana naleya. So sifuna ngokuba siyicime mhlawumbi this part
kuba ke ngoku isase-copy, so we can just remove it, backspace icime. So for save, and then lastly we want to change information ke ngoku kwi-properties. So i-document yethu nganye ine-information identifier the user of the document okanye the creator of the document. So sifuna apha ku-file, xa sifika apha ku-file sizavela phaa ubona kukhona yenziwe nguDawa Walls, idawunlowudile online, and then umntu ogqibeleyo imodifier ndim. And then if sisa apha ku-properties, size apha kuvela this thing lena the panel. Okay, so sizaba ku-show document panel. So show document panel izoveza this panel ke ngoku. Uyakwazi uba utshintshe i-author uba ngubani, but ke ngoku sifuna ngokuba apha ku-advanced properties. So if siza apha sicofa apha ku-document properties, sicofa advanced properties, izasivezela this dialog box. And then if siza apha ku-summary, and then siza apha kusisi, xa sipha ku-summary sifuna utshintsha imanager yethu siyenze ibe ngu-egg. And then ikhampani yethu nantsi, Starbright Satellite Radio. Company, where is company nansi, Starbright Satellite Radio. And then the keywords, policies, procedures and benefits. Okay, policies, keywords. Okay, then izawutshintsha ii-documents zethu, so izawutshintsha, and then siyakwazi uba siyivale. Then if uyenza apha kule nto ujonga ii-properties ke ngoku, yabona iyajonga uba eyayigibheka imanager, and then Starbright Satellite Radio, and then policies, documents ne-benefits. And then we've learned a few things. We changed if views, we navigated the document yet, we searched through the document, we selected, replaced and deleted the text. We did cut and paste, remove blank paragraphs, and changed properties the document yet. So just lapho we can save the document, and then siyakwazi uba siyivale. So i-tutorial yethu yesibini lena on basic editing. I hope uba ibe clear. If ayikho clear, you can just email me okanye uthethe ne-lecturer yakho.